يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المتقين الغر الميامين. جماعة المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray jamaa julɓe, siɓɓe, yiɓɓe, mi salminii on, on fow mi lanndike si hiɗon e jam. Yo Allaahu Lanɗo on jaɓan en dewal ko wonɗen waɗde e suumayru ndun kon fow. Hino tawaa e dewe ɗen e nder lewru suumayee, waɗugol sadakaaji, okkora yimɓe, jonna yimɓe e hoore anniyeeji laaɓuɗi, tentinii huntingol yimɓe ɓen kadi. Naa non ka huntingol tun. Si a heɓii feere a hirtinii yimɓe ɓen kadi, a okkorii ɓe, maa a wallii ɓe tigi ɓe heɓii feere ko ɓe wallitora hay conci iidi, e ko tawaa e mun fow, kala jawle ko ƴettirɗaa, hara ko jawle maa daganiiɗe ma, laaɓanɗe ma, waɗɗaa ɗun sadaka, wallirɗaa haanuɓe wallireede, baraaji maa ɗin ɓeydete buy, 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 buy e nder nduu lewru ɗoo ko waɗɗaa kon, e dii si a waɗii lebbi luttuɗi ɗin. Jooni non, fii waɗugol sadaka, okkora yimɓe miskinɓe ɓen, yimɓe haanuɓe okkoreede, aayeeje ɗuuɗuɗe ka Qur'aan no yewti fii ɗun. Sunna on kadi no yewti fii ɗun, muraadu moƴƴu ɗun ko hadiisaaji ɗin. Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa mo yeeti en ka Qur'aanaare makko, fii en anndu mo okkirii fii Alla, moƴƴere ko o ɓeydantee ɗun kon hino ɗuuɗi. Suusingol mo, suusina mo muraadu moƴƴuru fii yo okku fii Alla. O fellita wondema haray ko ɗun ɗon tigi tigi on o waɗani hoore makko ɓuri fow. O wi'i en ba'da, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. والله يضاعف لمن يشاء. والله واسع عليم. صدق الله العلي العظيم. Oo ɗoo aaya no e Suuratul Baqara, si mi faayaali, aaya 261. Alla no yewti en ɗoo, o wi'i, sifa ɓen nafkooɓe fii Alla, ɓe okkira fii Alla, haray ɓe jogori moƴƴere, ber ko ɓe nafki ɗon woo, wano si tawii goɗɗo sankii maa o aawii abbere wootere. Nden abbere ɗon si fuɗii, nde sennditoto, nde waɗa cawti jeeɗiɗi. Ɗin cawti jeeɗiɗi non, cawtol bee ɗon haray adday ɗon gabbe 100. Alla on wi'i en non kadi ɗon, O inni, "Wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u." En anndi yudaa'ifu on ɗon no gasa hara ko kon ko doblaa ɗon gila ndema e gabbun gootun. Haa yahi ɗen gabbe ɗuuɗirɗe non fow. Kun gabbun gootun yaltini cawti jeeɗiɗi, cawtol bee gabbe 100. No gasa ko ɗon o faandi wondema himo sowana waɗɗo ko moƴƴi kon no faaliraa woo. No gasa wonno ɗon kadi hara ko sowugol goɗɗun go ɓeyda ɓuri ɗun ɗon kadi nder ton, ɓay ko faalaa o waɗay. Mo mari ko lannata. Woni, "Wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Wallahu waasi'un aliim." Alla on ko yaajuɗo ɓural, ko annduɗo piiji ɗin fof, moƴƴereeji makko ɗin no yaaji, alaa hattirde. Oo ɗoo ko aaya goo holluɗen mo itti goɗɗun, o okki ɗimmo makko haanɗo jonneede fii Alla. Haray o anndinii mo ɗoo, awa ɗun ɗon no maranii mo, ɗun ɗoo doblante mo buy. O wi'i aaya goo kadi, "Wa masalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tasbitan min anfusihim ka masali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa atat ukulaha di'fayni fa in lam yusibha wabilun fa tallun wallahu bima ta'maluna basirun." Oo ɗoo aaya goo kadi. Oo ɗoo men ko e Suratul Baqara woni. Oo ɗoo kadi mi sikki ko 265. Jooni tigi on, oo ɗoo aaya kadi ko honɗun Alla yeeti en ɗoo? O inni sifa ɓen nafkooɓe jawle mun, ibtigha'a mardatillahi, hara ko weltingol Alla ɓe woniri. Ko fii Alla ɓe waɗiri, naa fii weltingol goɗɗun ngoo, naa sabu goɗɗun ngoo, naa fii yiingo, naa fus. Ko fii Alla, weltingol Alla, fii Alla weltana ɓe ko ɓe waɗi sadaka on kon. Wa tasbitan min anfusihim, hara ɓe tabintinorgol ɗun kadi e ɓerɗe maɓɓe. Hara ɓe sikkitaaki, ɓe waɗaali e ɗiɗi. Pellet, mo anndi si mo no felliti ka ɓernde mun ko fii, so waɗii ko fii Alla o waɗani. Himo felliti Alla bonnantaa waɗanɗo mo. Ɗun ɲiiɓa ka ɓernde. O inni ɗoo non, wo on ɓen ittirɓe non sadaka waɗiri non nafaqaaji ɗin jonni, innaaka ko ɗun e ɗun, woni ko jawdi kaalisi, woni ko conci, woni ko ɲaametee defaaɗo, woni ko mo defaaka, ko amwaalan, ko jawle. Naa ɗun non, to hay jawle ɗuuɗɗe ɓurɗe jogaade waleerji toowuɗi kadi, okkugol goɗɗo otowal, jonnugol goɗɗo suudu, taƴangol goɗɗo tummbere leydi, okkuɗo goɗɗo mummunteeji, piiji ɗin fof ko amwaalan, ɗon ko jawle maɓɓe ɗen, ɓe ƴetta ɗen, ɓe jonnira fii Alla. Fii Alla jaɓan ɓe ɗun, ɓay ko si Alla weltanike ɓe, o jaɓana ɓe. O inni on ɗon kadi ka masali jannatin bi rabwatin, on ɗon no wayi ko jonni ɗon ko wano sarden, wonɗo e hoore tulde seeɗa. Hara on anndi leydi ndin no hecciɗi ɗon moƴƴa. Ko aawaa ɗon woo fuɗay daro muraadu moƴƴude. Asaabahaa waabilun, hara ndiyan tiiɗuɗan dama gari aray e on sarden ɗon saa'iiji goo. Fa atat ukulahaa da'afayni, hara on sarden ɗon ko jonnayɗo ɲaɗɗeeli mun ɗen laabi ɗi doobul. Ko ɗun innata rima, rima kadi nder hitaande nden hara naa nde wootere. Fa in lam yusibhaa waabilun, si tawii on sarden ɗon naa ndiyan tiiɗɗan haa woni arde e mun, fa tallun, ko ndiyan seeɗa seeɗa, wano ndiyan samaa'i mun. O tindin ɗoo kadi fii ƴettuɓe jawle mun okki fii Alla. O wi'i, "Wallaahu bimaa ta'maluuna basiirun." Kala ko huuɗon kon fof, yo on fellitan hoore mon, Alla on hino renti ɗun. Oo ɗoo kadi mo no okkude fii Alla, o itti jawle makko ɗen, o jonni ɗimmo makko haanɗo jonneede, o waɗiri fii Alla. Ɓay pellet, si a waɗiri fii Alla, Alla jaɓante. Nde Alla no jaɓani ko ɓay mo weltani ma, so jaɓan ma. En yi'i ɗun ɗoo kadi, moƴƴere mun nden ko honno ɗuuɗiri haa feƴƴiti, haa feƴƴiti. Sarden. Hiɗen anndi sarden tigi tigi si o wonii mo wuuri moƴƴa. Tuma naatuɗaa ton wo ɲaameteeji fasonji fasonji no woodi. Sarden leɗɗe ɗen rimay laabi ɗiɗi, doobula goɗɗe ɗen. Sarden ko ɓeynge taweteenge nge enɗi mun yoorata. Ko ɗun si o tindinani ɗoo okkirɓe fii Alla ɓen, ko ɓe okki ɗon kon ko non wa'i. Naam. O wi'i ɗoo aaya goo, "Wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'din." O inni duhiiɓe ɓen, gomɗinɓe e suddiiɓe gomɗinɓe, ɓen ɗon hino welda, hiɓe weldi, yoga maɓɓe no yiɗi yoga, yaani hiɓe yiɗindiri. Aaden no yiɗi wonɗo e diina makko. Ko yo du'a, mo du'aare kadi yiɗɗo wonɗo e diina makko, o teddina mo, o teddina fii makko. Julɓe ɓen ko yiɗindiri, ko yo ɓe jogondiri, ko yo ɓe surrondir, ko yo ɓe wallindir, ko yo ɓe jonnindir teddungal. Ɓay giɗo maa on tigi, si a yiɗii mo tigi tii ko goonga, a ɗaɓɓitantaa on problème, a aybintaa on. Si a yi'irii mo ella, a ɗaɓɓiray laawol no wurtiranaa mo e haqqil e teddungal. Ɓay hara ɗa anndi on ella moƴƴanaa mo. Ko awliyaa'u ba'duhum ba'dun, hiɓe yiɗindiri. O inni, "Ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkari." Si gomɗinɓe, men naa julɓe de, o wi'i ko gomɗinɓe. O inni ɓe yamira kadi, ɓe yamondira ko moƴƴi kon, ko haani kon, hiɓe haɗondira kadi ko boni kon e ko añaa kon. "Wa yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata." O inni hiɓe tabita e juulugol, hiɓe itta zakka. "Wa yuti'uuna Allaha wa rasuulahu," ɓe ɗofto Alla, ɓe ɗofto Nulaaɗo Alla on. "Ulaa'ika sayarhamuhumullahu," ɓen ɗon Allaahu on yurminoyay ɓe. "Inna Allaha azizun hakiim," Alla on ko tedduɗo, ko hakiim. Hakiimu tigi woni maanaa firo hakiimu ko jogiiɗo faamu ɓuri fow. Hakiimu ko faamuɗo. Alla non no jogii faamuji, no jogii anndalji ɗin ɓuri yimɓe ɓen fow, ɓuri ko tagi kon fow. Ɗun ko pellet non. On yi'i ittugol zawle, okka yimɓe ɓen, anniyo e ɓerɗe mun laaɓuɗe okkira fii Alla, ɗun ko dokkal njanal non, ko yeɗeede non. Oo tigi si wonirii Alla walla mo e mun. Lewru suumayee, ɓay golleeji tagaaɗo ɗin, nokkeeli ɗi no ton, si feƴƴii teren ka tawhiidi, a taway ko ɓurɗi himmude e golleeji tagaaɗo ɗin. Ɓay tawhiidi on, ɗun ɗon ko gomɗingol, ko hoolagol fiɓa ka ɓernde mun. Golle ɗen non, golle ɗen go'o, juulugol. Juulugol ko ɗun yuɓɓindirta hakkunde aaden e taguɗo mo on, toujours o ɓattoo mo. Alla jaɓa ko o ɓattii mo kon, hara mo weltori. Ko ɗun non waɗata yuɓɓindirgol mun. As-salaatu mi'raajul mu'min. Julde nden ko ɗun ƴawnata moƴƴereeji aaden naɓa, si rejistoya ɗi, siiñoya wondema oo dey mo rewde Alla. As-salaatu ko umuudu diin. Julde nden ko pilawal tiiɗungal e diina kan. Awa ɗon woni ko terɗen ka julde. Zakaatu on kadi non, ko ko yuɓɓindirta hakkunde aaden e ɗimmooɓe makko ɓen, ittugol sadakaaji ɗin, jawle ɗen. Ɗon kadi ɓeyday tiiɗinde giggol hakkunde ittuɗo jonni on e jonnaaɓe ɓen. Ɓura yuɓɓindirde hakkunde maɓɓe, weldindina ɓe. Ɓay hay si ko zakaatu waajibi on ko woni e hoore goɗɗo, so o kalkilii jawle makko ɗen, o itti zakka on, o laɓɓini ɗen jawle ɗon, o ƴetti ɗe, o okkoroyi miskinɓe. Pellet ɓen ɗon ɓe yiɗay mo, sina hara ko ɓe haqqille mun deeƴa, ko dugolaaɓe tun. Kono mo naɓi ɗen ɗon jonnoyi ɓen ɗon, ɓe weltanto mo, ɓe du'anoo mo. So jooni non naa zakaatu on tun wi'uɗen, wano yewtirɗen, ko sadaka, ittugol sadakaaji ɗin. Ittugol okkitira, anni o ko fii Alla. Okkitira, okka yimɓe ɓen, wallita, tentinii wano suumayee ɗoo, huntinaa yimɓe. Waɗaa goɗɗun e enveloppe, naɓanaa yimɓe yo ɓe soodu ñaametee, ɓe gollitira ka maɓɓe nafoo hiraande, maa sunna kati. Soodaa piiji ñaameteeji, naɓanaa yimɓe ɓen. Sennditanaa ɓe, jonnaa woɓɓe goo, jonnoyaa woɓɓe kadi, bertaaqa maa on. Woɓɓe kan no waɗira non adda nelde. Ko yaa wonu caangol. Si no ardi e juuɗe maa wonde kadi an kadi feƴƴiniraa nokku goo kadi. Ndaaraa an kadi ko maranɗaa hoore maa kon hara naa ko goɗɗo okku maa kon tun kadi. Fii kala ko okku maa kon sa okkitiri, ɗon kadi ɓay no laaɓan maa. Hewtugol woni o okkii ma hendike, daganike ma, laaɓanii ma pos. Milkiya on tabitanii ma, jeyal ngal wonanii ma, daganike ma. Sa okkitiri ɗon ɗun ɗon, haray no fota ko yangiɗaa, ɗaɓɓanɗaa hoore maa kadi okkitirɗaa. Ɓay fow ko halal maaɗa. Fow ko halal maaɗa. Kono fow mun ko wi'aa ko mo kala ko yo okku. Tentini e nder lewru suumayee ndun ɗoo. Awa, huntingol ngol kan ko ɗun ɗon ɓuri mawnude. Sa heɓii feere yimɓe, a jonnii ɓe ñaametee, ɓe nafike. E hara ko ka futuro ɓe huntoo, ɗun ɗon hadiisa on no tentini fii muuɗun. Kono non naa ɗun ɗon tun. Ndaaru wano oo ɗoo aaya ni, ko inniri wano ɗun ɗoo ni jooni ɓee yimɓe ɗoo, ko gomɗinɓe, ɓe jogondiri, ɓe yamirde ko moƴƴi, ɓe haɗa ko añaa, ɓe tabita julde, ɓe itta zakka, ɓe ɗoftii Alla e Nulaaɗo makko. Alla on yurminoyay ɓe. E Allahu Lanɗo on yurmino en alaakhira meɗen, yaa Rabbi, aduna men e alaakhira men, yaa Rabbi. Naam, aaya goo no ɗoo men yewti kadi fii ittooɓe jawle okkitira. En anndi ɗee ɗoo aayeeje ko yewtude ko naa hinnugol ko fii suumayee tun, maanaa suumayee tun, ko saa'i woo saa'i. Ñalaaɗe woo ñalaaɗe, lebbi woo lebbi, saa'i tawata feere maa heɓii okkugol woo kunu. Woɓɓe no woodi non ko anndirtaa ko ɓe okkirta naa fii Alla tigi tigi on, ko fii yiingo. Ka tawete ko golle jamaa fewndii, ko gollu ko waɗugol fii Alla ɗon, ɓe bañi naɓugol jawdi buy ɗon, ɓay ɓe anndi non si ɓe naɓii ɗon, anndayɓe ɓen ɗuuɗay, woolayɓe ɓen ɗuuɗay, mantayɓe ɓen ɗuuɗay. Kono ɓano woɓɓe ɓen no ton, si miskiino hari ko siɗɗo, hay si ko siɗɗo maɓɓe ka enɗan seef, maa kawtal, maa weldiɗɗo, sattiraaɗo tun, si on yahii ka makko no maapii, no jogii annde inni wallan, taa feere makko len yaaje moƴƴa. Ko yewtereji goo addanta o tigi wallata. Naɓi woo ka tawetee ka innde jamaa woodi tun. Naɓugol ka fii ka jamaa on won ton, ko goonga no moƴƴi. Ko muraadu moƴƴiri no moƴƴi. Ɓay sa naɓaali ton jawle kadi, an marɗo feere on ko jamaa on duwaa gollude kon. Ɗun non kadi haray gollotaako. Innama jooni juulirde no darneede. Tara no golleede ka wonirɗaa. Hii, e ko woydu no aseede tere en ka wonirɗaa. Innama ko jawdi ko jamaa hawtata golla goɗɗun. Sa naɓaali ɗon jawdi maa ndin, hiɗa mari an. Ɗen golle ɗon marsataa. Ko jogiiɓe jawle ɓen waawata surude o golla sifa ɗin piiji. Kono non naa taw hara ko ton tun ɓe waɗata. Hara kan miskiino tampuɗo, maa aaden siɗɗo makko on ton mo sattiraaɗo, kawtaljo maɓɓe sattiraaɓe, hara ɓen kadi o annditay fii ɓen. Eyoo! Min ɓay hara eɗa anndi si ko fii Alla watta, naa fii ko yimɓe ɓen woolata. Naa yana ba ka tawete yimɓe wala, "Ee, kaari waɗii ɗoo ɗun de kaari, o gollanii en ɗoo, waɗanii en ɗoo." Ɗaa si anndi oɗa yawɗo taw ma ko hakkunde ma e makko e Alla. Yimɓe anndataa ɗon a wakkilaaki waɗde. Ɗon ko excuse tun ɗaɓɓata. Woɓɓe ɓen yewtaaɓe hay mettuɗi. Duwiraaka non. Aaya goo ɗoo no yewti ka Qur'aan kadi, Alla yeetii en ɗoo fii okkirooɓe yiingo. O inni ɓen non mo kambani ɓe. Aayeeje buy no ton goy, kono ɓay eɗen anndi ko en ƴettu tun ɗiɗi tati, hay si ko seeɗaaje tun ɗoo. O inni, "Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a annas." Ɓen jonnirayɓe jawle maɓɓe, nafkirayɓe jawle maɓɓe, saakitirayɓe jawle maɓɓe sabu yiingo yimɓe. Ko ko yimɓe yi'a wowla, wano wowlirɗen jooni non. Ko yiingo yimɓe, ri'a ko yi'ugol ngol. Fii yo yimɓe ɓen yi'u ina kaari kadi no gollude. Ko anniya ka mayre makko nden, ko ɗun ɗon woni waɗirde. Wala yu'minuna billahi. Ɓe gomɗinaa Alla. Hay si ɓe gomɗini Alla wonndema ɓe hooru, yo ɓe juulu, ɗun fow ɓe gollude e piiji goo, kono kon ko ɓe woni waɗde ɗon, ɗon ɓe hoolaaki Alla yoɓoyay ɓe si tawii ɓe waɗaali sabu yiingo. Ko ɗon ɓe gomɗinaa Alla. Si naa ɗun, si tawii ɗa anndi, ɗa felliti ko wonɗaa waɗde kon Alla yoɓoyte. On sadakaaji ko golluɗaa Alla doblanoyte, busi waɗanoyte ɗon, a okkirtaa sabu yiingo yimɓe. Ko ɓay wala yu'minuna billahi, ɓe gomɗinaa Alla. Ko ɗun waɗi si tawii ɓe jonniray sabu yiingo yimɓe, ɓay ko perdi. a naftoranaali hoore maa, golliranɗaa haajuuji maa ka aduna ɗoo, ka laakhira kadi a heɓoytaa fus. Ay, a pernii ɗun. No aya jooni, sa ari jooni, ha, ɗun ɗon fof a ƴetti, a hibbii ka laawol, ka saraw yimɓe, ma naɓa ukkoya fof ka ndiyan. Yoola fof muuɗun. Nafaali ma ka aduna ma, wanaa nafaali ma ka laakhira. Ko non wayi. Wala bil yawmil aakhir, ɓen ɗon gomɗinaali ñalaande darngal. Ɓe gomɗinaali nden non. Ko fii honɗun? Ɓay ɓe ko fii aduna ɓe okkiri ɗun non. Ko yoolaa ɗun perdina. Si tawi si ɓe jonnaano kisa, ɓe huutori kamɓe. Wa man yakuni shaytanu lahu qarina, fa sa'a qarina. A yi'i, aaya on no sappii ɗoo wondema ɓen non kamɓe e seytaane hiɓɓondiri. Mo wonii le ko seytaane o hiɓɓondiri e mun, ko on non woni weldiɗɗo makko, hiɓɓondirɗo e makko on, ko fa sa'a qarina, haray boni. Haray ko on non ko weldiɗɗo bonɗo. Donc weldigal bonngal. Ko hiɓɓondiral bonngal non. On yi'i on ɗon jonniroowo sabu yiingo yimɓe, ko ɗon aaya on konti oo tigi. Jooni, si en wattanii haqqil, en taway fii ittugol sadaka e hoore anniye laaɓuɗo, wonɓe waɗde ɗum ɓen tigi hara no laɓɓini, wanaa kal aakhira tun ɓe yi'ata nafa mun, ɓe yi'a e nafa mun hay ka aduna ɗoo. Hay ka aduna ɗoo ɓe yi'ay nafa mun. Sabu jawle maɓɓe luttuɗe ɗen, ɗe barkanay ɓe. Jawle maɓɓe luttuɗe ɗen, ɗe wallay ɓe haajuuji maɓɓe duncora e hoore no newori. Jawle maɓɓe luttuɗe ɗen, Alla ɓeydiranay ɓe ɗe hoore naa tilfere tiiɗunde sifa ko woɓɓe goo tilfoto haa heɓira kara. Piiji buy no woodi nafaaji ko ɓe jogotoo ka aduna ɗoo. Tawta non ko wi'uɗen kon yuɓɓindiray ɓe e yimɓe ɓen kadi le, ɓe ɓe jonnata ɓen. Jooni ko Imaamul Husayni alayhi salam, taaniraawo Annabiijo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, geɗal neene Fatimata Zahra on. Hiɓe windi e taariika wondema fewndo sahindinanoo Karbala, Irak, ko ɓe soppunoo mo kaafaaje e piiji fow, ɓe ƴetti, ɓe warri mo. Kanko Sayyidina Al Husayni alayhi salam, ɓay non ndaaroyaama ka ɓandu makko, si o surraa, ɓe tawi ɓattaate no hoore balaaje makko ɗen, buy ɗen non ɓattaate ko kiɗɗe. Wanaa barme ko soppaa kesun kon e ɓandu ndun kon. Ɓe lanndii geɗal makko on, Sayyidina Ali Zaynal Abidin As-Sajjad. Ɓay ko on ɗon luttunoo sahondinanoo ka Karbala e geɗalɓe makko ɓen fow. Ɓe lanndii on ɗon non, e ko honɗun woni fii, ɗa anndi fii ɗee ɓattaate on ɗe ka balaaje ben maa ɗoo, ko honɗun woni ɗun ɗoo? Ɓay ɗun ɗoo naa barme kesun. Ko honɗun o maakani ɓe? O wi'i baaba en makko, Madiina ko ɓe won ɗon. Ɓe accayno haa tumbere jemma hara yimɓe ɓen ɗaanike. Fewndo non buy haray ɗaanike, yimɓe ɗaanike. Ɓe ƴettayno ñaametee, ɓe waɗay saakoy, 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 saakoy. Ɓe ƴetta mbuuɗi, ɓe waɗa ɗun kadi, ɓe takkindiray ɗun, ɓe rondoo jemma, kamɓe tigi. Ɓe jinda, ɓe yaha ka cuuɗi alyatiimaaɓe ɓen, ka cuuɗi rewɓe ɓe moodi mun maayiino, tawi alaa ko wallitoo ɗun e ɓikkoy muuɗun. Ka cuuɗi miskinɓe ɓen, ɓe anndi fii ɗin Madiina ɗon, ɓay ko ɗon ɓe woni. Ɓe naɓay tun mo kala ka dambugal, ɓe wallinana ɗun ɗon. A wantay dambugal ngal, tawa aɗa addana ɗun ɗon. Wo ko ɓe rondotonoo ɗun kon woni haa sabu ngal dongal ko ɓe ƴetta ɓe rondoo jemmaaji ɗin kon, ko ɗun waɗi ɗen ɓattaade ka balaaje maɓɓe ɗun, ko ɗun battinnoo ɗon. Allahu akbar. Ndaaree non okkirgol fii Allah. Alladina yunfiquna amwalahum li mardatillah. Jonnirooɓe jawle mun fii Allah. Anniyoɗaa waɗiraa fii Allah. Enen kadi e nder men no woodi buy, no heewi. Kono non buy kadi hara naatirren ɗon. Woniri okkirgol sifa non. Haray ɗin ko fow ko ɓanginangol ɗen, awa waɗaynooɓe ɗun ɓen, ko hoore maɓɓe waɗani. Enen kadi ɗen foƴƴi jokken sifa ɗun. Yogaaɓe men ɓe si taskike mawɓe meɗen goo on, maa e nder mawɓe men ɓen, woɓɓe no ton no atayno no ɓe okkirayno non fii mun no mawni, tawi ko hare anniyo laaɓuɗo a faamay. Naam. Jooni fii suumayee, huntingol e suumayee, okkorgol yimɓe nafakaaji e suumayee. Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no fillaaɓe maakiino fii ɗum. Huntingol e suumayee, okkora yimɓe nafakaaji e suumayee, jonna ɓe jawle ko ɓe sooda nafakaaji e suumayee. Ay yimɓe goo no woodi, ɓe wakkiloto defugol ɗoo ñaametee on, ɓe ƴetta on, ɓe naɓa ka woɗɗi, naɓana goɗɗo, hara tampere nden no woodi e mun defugol ngol e ka o tigi yahata, tentinii ka ca'e en. Hara gere oto wonde no metti fii e ɗuma goo. Anniyo nafaka on fii yo naɓu o tigi ñaamoya ɗum hunto. No moƴƴi goy haa non. Kono, si a moƴƴinii, a ƴettii ñaametee mo defaaka kadi a naɓanii o tigi, ɗum ɗon fow ko ɓe nafoyo. Woɓɓe ɓen maa si ko jaw kaalisi tigi waɗuɗaa jonnoyɗaa o tigi. An a anniike ɗum ɗon ko ko sooda ñaametee ko nafko, ko sunna kadi. Ko ɗum a naɓa min na hinɗo sunna kadi, mi neldi on sunna kadi. So ɓay kanko on sinaa hara o gollitirɗi ka boni, hara o heɓi problème non. Kono kala ka o naɓirɗi ka moƴƴiri ɗon, o soodi nafaka woni ko hiraande, ɗon ka so o ƴetta ɗin o jonna ɓeyngu makko hannde soodana en ɗi. Ɓay jogiiɗo faamu anndi fii sadaka, fii ko goɗɗo okkorte suumayee, si yimɓe neldiima ko wa naɓanɗaa yimɓe goo kon naɓan ɓe ko luttiti kon, ƴettu e ɗum waɗa no ñaamiron ka suudu mon. Woni ko ɓi jonna sonnaajo maa on mo wonduɗaa on o soodoya nafa waɗa ñaametee fii hiraande, maa waɗa sunna kadi. Kono ɓay o tii ko jonnu maa sago mun anni e mun on, ko fii on ñaamo ɗum no e suumayee. An kadi sa jonna e woɓɓe goo ko lutti kon, ta ƴettu ɗin ina waɗana e personnel ji maa goo. Tun, hara a waɗaali ɗum ɗon e nder ko ñaame. Hay si luttii goɗɗum a gollitiri personnel ji maa, kono yo taw hara a ƴettii e ɗum ɗon, a waɗii ñaametee ko ñaamuɗon e nder ko o jonnu maa ɗon kon. Ko ɗum ɗon kadi ɓuri moƴƴude. Ɓay haray ko anni o jonnal maa ɗin ko faale innugol jooni fii ko wallitoron fii ñaametee. A kono wano non kadi si tawi o tigi soodii ko defaaka kon, maa o ƴettii ko defaaka kon mari, o naɓi o jonnoyi goɗɗo. O tigi ƴettu defa ɗum e nder suumayee on ɗo, wooda ɓe ñaama e muuɗum. Ko tawetee o okkitaali woɓɓe goo kon. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fillaaɓe maaki, "Man fattara minkum saa'iman mu'minan." O wi'i ko mu'minan ɓe maaki. Mo huntinii hooruɗo e mo'on. Kala mooɗon huntinɗo hooruɗo, hara on hooruɗo ko gonɗinɗo. Fi haadha shahr, ɓe maaki e nder nduu lewru suumayee. Kaana lahu bi dhalika inda Allahi itqu raqaba. Ko adii kon, on non haray mo mari sabu ɗum non ka Alla, baraaji wa rinɗinɗo jiyaaku fewndo jiyankaaku wodno. Ɓay fewndo Nulaaɗo on to mari jiyankaaku no wodno. Ɗum non no gasa, wonno hara ɗum fota hande mo ƴetti otowal, watiriwal kesal okki goɗɗo. Waler mum. Ɓe laafi. Ɓe maaki, "Wa maghfiratun lima mada min dhunubihi." E yaafaneede on waɗɗo on sadaka huntinɗo goɗɗo, yaafaneede makko junubaaji makko ko feƴƴi kon fof. Fii ɗa huntini aaden gooto, saa'iman gooto aaden. Faqiila, "Ya Rasuulallahi, wa laysa kulluna yaqdiru ala dhalika?" Ɓay non Nulaaɗo maaki ɗum, ɓe wi'i sahaabaaɓe ɓen non, wonnooɓe ɗon ɓe, ɓe maaki, "E Nulaaɗo Allah, wanaa men fow waawi waɗde ɗum, huntingol goɗɗo, huntina yimɓe woɓɓe ɓen no ɓe yaajiraaka." Ɓay ɓe wi'i ɗum, faqaala Rasuulullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo maaki, "Ittaqun naara walaw bi shiqqi tamra." Hulee Allah, hay so tawi ko fecco tamaro. Ɗay ɗe enen ɗo fof eɗen anndi tamaroore. Hay so ko feccere tamaroore, hulee Allah jonnon ɗum ɗon. "Ittaqun naara walaw bi shirbatin min maa'i." Hulee Allah hay so tawi ko yarande wootere, tuɓɓande wootere ndiyan. Hay so ko tuɓɓande wootere, jooni koye pakewoy ndiyan, ƴetta kun ɗon anniyoɗaa okka ɗum ɗon, ɓay kun ɗon marɗaa. Hay so ko ɗum ɗon waɗɗa. Hi, hay so ko ɗum ɗon. Awa. Ɓe maaki, "Fa inna Allaha yahabu dhalika al ajr." Ɓay Allahu on okkay ɗin baraaji ɗon, o jonnay o tigi baraaji ko waɗi kon. "Liman amila Haadal yasiiru. On golluɗo kon ko fanɗi ɗon, jonnugol hay ko ninten tuɓɓande ndiyan. Hay ko fecco tamar o tigi waɗi, kon ko fanɗi ɗon, kono Allaahu potinantaa mo ɗum. Alla yoolinantaa mo ɗum. Allaahu jonnay mo njoddi ɗum ɗon. Kono non ɓe maaki ɗon de, "Idaa lam yaqdir ala aksar min." Na jogiiɗo jawle feere mun no yaaji. On non ƴettata gokkun hara ko kun non ko miskiino tawete waaway okkude ɗin. Mo moy nakuru non waɗanta goɗɗo. No. Waɗan o tii ko yonanta mo si tawi ɓe feere ma no yaaji. Wano wonir non, marɗo e mo maraa ɗen anndi naa gootum. Arsikaaji ɗin no ɓurdi. Waɗan yimɓe ɓen hara naa gooto kay anndi ɗum ɗo fof ko fotanaa ko waɗan ɗo go hunti ɗum ɗo gooto pet. Gooto pet o tigi hunti mo mari o nde moƴƴi. Sa huttinde non yimɓe bussi toujours. Ko ɗum annduɓe hoolii ɗum ko goonga ɓen. Nde suumayee no daro, hara ɓe heblinoke taw piiji bus. Ɓe naɓana yimɓe ɓen. Ɓe anndi o ko yimɓe ɓen fuɗɗoro e huntorgo gila ñande go'o suumayee. Ko ɗum ɓe naɓana ɓe ado suumayee daraade. Ɗum fof ko fii suumayee on. Nde ɓe waɗi naa fii ko sabbori suumayee ɓe naɓi, ko fii suumayee on. Ɓay ko ɓe ñaama e nder suumayee on, ko ɗum ɓe naɓirana. Naam. Ɓe filli kadi wonde Imam Jafar Sadiq alayhi salam, ɓe maaki, "Innama ayyuma mu'minin at'ama mu'minan luqmatan fi shahri Ramadana, kataballahu lahu ajra man i'taqa 30 raqaba mu'mina. Wa kana lahu inda Allahi subhanahu wa ta'ala da'watan mustajaba." Ɓe filli ɗo kadi Imam Jafar Sadiq alayhi salam ɓe maaki, kala mooɗon ñamminɗo, ɗo naa hontinɗo ɓe maaki, ko ñamminɗo, at'ama, ko ñamminɗo gonɗinɗo. Ñaamete, o ñammini mo sayre, luqma ko sayre, nder maɗɗande. E nder lewru suumayee, ɓe maaki Allahu Lanɗo windanay mo baraaji way rinɗinɗo yimɓe 30 gonɗinɓe. Haray kadi no woodani mo ka Alla jaabinangol mo toraare ko torii Alla. Nde eɗen toroo Alla, en anndataa ko sabu honno woni jaabinirande en toraareeji men ɗin. Si ɗen toraade Alla, en anndaa ko sabu honno Alla no nennira wonde haa si o jaabina. Maa ko honɗun waɗi si mo jaabina tinna. Hiɗen toree Alla goɗɗuɗi ronka jaabinde fes, en anndaa ko honɗun woni sabu ɗun. Kono an sifa ɗun ɗoo en ɗoo, oo ɗoo hadiise ɓanginani en goɗɗun goo no tawaa ɗoo ko waɗirta sabu, si a torike Alla, Alla on jaabinante kadi. Mo kala no woodi ko faalaa, hino woodi ko huli. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maakani en nduu lewru ɗoo ko lewru ko en toro Alla. E hoore non, anniyeeji laaɓuɗi e ɓerɗe laaɓuɗe, anniyeeji goonguɗi e ɓerɗe laaɓuɗe. Fasilullaha, ɓe maaki, toree Alla, bi niyatin sadiqa, wondude anniyeeji goonguɗi tabtuɗi ka ɓerɗe mon, wa qulubin tahira, e ɓerɗe laaɓuɗe. Ko ɗum ɓe maakani. Sa toraade Alla, toro Alla e hoore ɓernde laaɓunde, e hoolagol mo kadi. Naam. No haray fii ittugol sadakaaji ɗin. Ɗin ɗon, ɗen anndi hadiisaaje buy no yewti fii ɗum, kadi aayeeje Qur'aan ɗuuɗɗe no yewti fii ɗum, wano yewtirɗen naanen non. E sadaka no wona sabu Allaahu Lanɗo martinana o tigi tanaaji. As-sadaqatu tadfa'ul balaa. Sadaka no puusa albalaa'uuji e tanaaji, torobulji, satteendeeji, ko sutii goɗɗo. Maa si ari e makko, sadaka on wona sabu ɗum Alla itta ɗum. Haray sadaka no mari, wano wi'irɗen non, ko gollanta waɗɗo sadaka on ka aduna ɗoo buy. Tawa non kadi moƴƴere ko tawoyta fii muuɗum ka la'aakhira kon. Sadaka kadi no wona sabu Si otti no waɗi jooni faggiti junubaaji e piiji, ɓay en fow meɗen ko en wonɓe faggitaade junubi, ko toriɗen ko Alla yaafo en. E ɗum kadi no ittana o tigi tikkere ko Allaahu lan non tikkani mo kon, sabu ko woni bonnude kon. Sadaka on kadi no wona sabu Allaahu yurmina mo, ittana mo ɗum ɗon kadi, montana mo. Sadakaaji ɗin no mari nafaaji ɗuuɗuɗi. Jooni non, ɓay nduu ɗoo ko lewru sadaka nii, haray ko en eto, mo kala no heɓirta feere non, wakkilora non. E sadaka goo no ton mo sutii, taalibaaɓe, miɗo anndi ɓe aray yewtude fii mum, ɓe ɓannginana en. Ko sadakatul fitri on, zakatul fitri. Ɓay si suumayee maayi, on non wi'etee zakatul abdan. Zakka fii ɓalli ɗin non ko hoore. Wano anndirɗen, no ɓuri de no serti fii duuti ko ɓe ittinayno nokku goo. Ɓay duuti ɓe ittantaa boobo, maa mawɗo nawyuɗo haa feƴƴiti. Ɗoo non, aaden so jombii ɲande suumayee lanni nden, terren kiikiiɗe weetay bimbi ko iidi. O etanay mo ɓeyngu makko. Si ɓeyngu makko jibinii ɲande suumayee lanni weetay bimbi ko iidi, o etanay on boobo ɗon. Luttuɗo ittii e sikke. Ko fop ko lil abdaan, on ɗon zakka ko ittangol yimɓe ɓen. Woɓɓe wi'i mo ko waajibi, woɓɓe wi'i ko sunna mu'akkada. Kono non ɓay en anndii ɗon, himɓe wi'i yewtere nden hade ari hadiis on wi'i wondema korka aaden kan dewal ngal no hengi. Ko so ittii zakatul fitri on, ko ɗum no waɗata hewtoya ka duwaa hewtude ɗon. So ɗum kadi haray ko heblanagol ɓay pullo wi'ay ko wontiri yeeso woɗɗa. Ɗum non kadi ko ɓattii ɗum. En torike Allah. Yo Allaahu lanɗo on newinan en timmingol hoorugol lewru suumayee ndu haa ndu timma, holla en iidi on ɲalaande iidi nden e hoore cellal meɗen e jaɓaneede dewal. Newinan jokkugol janngugol Qur'aana on ɓuri no heɓirɗen feere non gila ndu darii. Newnna en juulugol naafilooji ɗuuɗuɗi ɗin ɓeyda ɓuri ko wonɗen waɗde gila ndu darii. Newnna en gollugol moƴƴideeji ɗin fow ɓuri ber ko heɓuɗen feere gollugol haa fewndo ɗoo kon. O jaɓana en dewe men ɗen fop kadi. O hafrana en junubaaji men, o yaafano en mawɓe meɗen e mawɓe men, karamokooɓe men, karamokooɓe mum. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. فيا ذا المن ولا يمن عليك، من علينا بفكاك رقابنا من النار، وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن